Приготовиться 70 килограммов. Жигзимаев Тумэн, Цаган-Оцен, Базаров Зоригто. Бутаев Зандан, Чойжапов Жаргал. Победу одержал Цыбиков Максаров.